ngamazwi embongi sakuxakwa zinkathazo zobubomi inhliziyo enenceba woyinyanga ngobubele esona sihlobo nguYesu unomonde akasekho ulandulele eli yena ibengumthandi wenkuliswano imvisiswano nomenzi woxolo inene kukhulekile kuThixo usomandla ngokwakhe ukuzithabathela umphefumlo walenzwakazi unomonde Patience Vakalisa uMondesi mawethu izinto zangomso asizazi inene unomonde ubomi bebumfuna eludakeni kodwa walwa nembali yakhe nemeko yakhe wangunomonde ebefuna ukuba nguye unomonde uphengele SABC esenza inkqubo ethi ichibi lendumiso le nkqubo ebeyithanda ifezekisa ibhongo lakhe eyithanda inkqubo le nayo inkqubo kubonakala okokuba iyamthanda mawethu ngoku sifunda imbali ubunzulu obungenasiphelo isiziba nomqolomba kwivangeli kandikhoyo unomonde ebeyazi indlebe yomphulaphuli wakhe ukuba indawo enina engenakuze athethe edolweni indlebe isenhloko kuyilonto isakhono sakhe besisuka sicace ngothando obulusoloko lubonakaliswa nguye umphulaphuli ngathuba unomonde esiqongeni mawethu unomonde Vakalisa uMondesi akasekho ulandulele eli ngelithuba ebesoloko ke kwimvuselelo eshumayela ngokuzinikela kuba kuye enhlizweni ebewenza lo msebenzi ewuhloniphile kuba ehloniphe lowo umthumileyo unomonde Vakalisa yena bezakhele igama elingena kucima ezindlebeni zabaphulaphuli kuba abanye bajika ekufeni benqandwa lelo lizwi eliliqhele elinhlangothi mbini mawethu lenqanawa isindiwe yazika linene alitshoni lingenandaba zonke ingxaki zakhe ebezibeka phezu kwetafile ukomeleza abanye mawethu unomonde nguHana wexesha lokuphila kwethu ngamazwi omkiliki athi ndiyawacaphula andithanda okokuba ningazi mayela nabaleli kufa ukuze ningabi buhlungu njengabanye abangenathemba bona kuba inkosi ngokwayo iyakuhla inendanduluko inelizwi leziphatha zithunywa inexilongo likaThixo mawethu inene asifanele sonke amazwi ayebhalwe nguMaria emva kokufa kukaLazaro nawo lo mazwi ndiyawacaphula lowo ubumthanda akasekho lowo ebesenhlizweni zethu simthanda naye esithanda unomonde Patience Vakalisa uMondesi akasekho bawethu xa ekubalisela ngemvelaphi yakhe namahlande enyuka obomi ethengisa amagwinya ecaleni kwendlela ungatsho okokuba kuyinene unomonde intyatyambo evumba livula amathatha empumlo kulowo usezelayo
kodwa yona lo ntyatyambo ikhule emxophozweni wodaka. Linenekazi nomonde elinxiba impahla ekudidi lwengcuncu, eyiyo nayo ngokwakhe ingcuncu. Mawethu ebekwazi ukuhlanganisa ilizwe lomphulaphuli nelizwe lesibhalo ngelakhe ilizwe. Kwesakhono inene ngubathathu emnye uNomonde, ekwenza oku enciphisa amandla okucinga okokuba uThixo akanakumbiza umfazi amsebenzise. uThixo kaNomonde ebemhle enomkhitha ezidla ngaye, uNomonde naye uThixo ezidla nguNomonde. Mawethu namhlanje eMzantsi Afrika amakhosikazi ashumayela ivangeli engazoyikiseli kuba uNomonde wayibonisa lonto kokuba uThixo akanasini, kodwa nguThixo onguThixo oyokuhlala enguThixo. Phakathi kwezinto ebezithanda kukuhamba amazwe, inene ilizwe lamaRoma, amaTaliyane, kanti nakwelizwekazi leAfrika unyathele kaliqela. Mawethu ukuthanda uThixo kukuthanda umuntu nokumxabisa umuntu. uNomonde ebemthanda umphulaphuli engamazi, inkitha yabaphulaphuli bakhe bayinkwizisa ndithetha nje, kuba ebesaziwa zinhliziyo nengqondo zabaphulaphuli ezonakeleyo, kuba uNomonde ebefundisa itekisi yelizwi likaThixo kwiingxaki zabaphulaphuli. Mawethu ukuba uJobi ibinguye othethayo ebeyakuthi yena undidilizile ngenxa zonke, walincothula njengomthi ithemba lam. Ezi ntsuku sikuzo uyakuthi ga ngomhla we-13 iyakuba ziintsuku zokugqibela uNomonde ephezu komhlaba, njengokuba iyakubekwa kumadlaka oyisemkhulu eMount Elif. uNomonde ulizwe ngumntwana omnye unyana wakhe ebemthanda nebhongo lakhe uEmihle. uNomonde evakalisa uMondesi shiya ngasemva umama wakhe, nyana wakhe, makazi wakhe, abantakwabo, Andiswa, uSizwe uLunga, noSiphiwo Kuhle kunye nabatshana bakhe. Mawethu inene isitya esihle asidleli, phumla ngoxolo macwanini, Masibewu, side sihlangane kwithuba elizayo. Lembali yobomi neyifundelwa liziko lezosasazo, Ilizwi FM, siyintando yakho.